Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Wah, enak banget lu, Mang. Udah ngopi. Lah, gua ngekatin kolam ikan kagak bersih-bersih, Mang, lumutnya. Tangan gua sampai begel, kagak hilang-hilang juga. Lah, itu mah bukan lumut, Dek. Tapi emang dicat warna hijau lumut biar estetik. Pantes, bukan hilang, malah pada copot kayak koreng. Wah. Ya Allah, ini mah bukan cuma muka doang mirip saya, tapi ketawanya juga mirip sama Niharo, mantan istri hamba, ya Allah. Apa jangan-jangan dia beneran anak hamba? Dari awal ketemu, saya udah merasa kalau di Kandar ini adalah anak saya. Dari aura muka yang gak begitu tampan dan fisik pendek kayak organ bawang, semua itu membuktikan kalau dia benar anak saya yang selama ini saya cari. Ditambah dengan ketawanya yang ngeselin, membuat saya yakin kalau dia anak kita nih, Haro. Pak Kadir. Oh iya, maaf. Ya, kita lagi ketawa-tawa, dia lagi melongo aja. Bye-bye, Pak, kesambet setan kredit. Wah. Parah lu, Mang. Tua-tua begitu kan tua, Mang. Orang tua, Mang. Iya, gue juga tahu. Tapi kok umur lu muda, muka lu tua, Meng. Wah. Iyalah, gimana kagak mau tua, orang masih muda udah ngurusin anak sama bini. Ntar juga kalau lu udah kawin, muka lu berubah, Mang. Berubah jadi apaan? Jadi belalang sembah. Buset. Tapi jangan salah lu, belalang sembah itu rajin ibadah, Meng. Iyalah, namanya juga belalang sembah, berarti dia suka sujud, Mang. Kecuali belalang sangit tuh, baru bau kayak lu, Mang, kagak mandi-mandi. Ya ilah, baru sekali gua kagak mandi. Iya, hari ini yang ketahuan. Yang kemarin-kemarin emang gua tahu lu udah mandi apa belum. Mandilah, bau gua kayak belalang sangit. Emang belalang sangit. Gigigigigigigi. Semoga dia benar anak saya, ya Allah. Oh iya, ngomong-ngomong, Bapak belum tahu tempat tinggal Dek Kandar dan Dek Parjan. Kita tinggal di kampung sensasional, Pak. Kampungnya para orang-orang rungkad. Emang kenapa, Pak? Nanya kayak gitu? Ya, saya pengen tahu aja gitu. Siapa tahu bisa mampir kalau ada waktu. Wah, iya benar itu, Pak. Tapi kalau mampir bawa makanannya, Pak. Soalnya saya jarang masak semenjaknya saya kagak ada. Nggak ada? Maksudnya meninggal gitu? Iya, meninggal, Pak. Astagfirullah. Saya nggak tega, ya Allah. Begitu berat hati ini untuk mengatakan kalau saya bapaknya. Sedangkan saya sudah menelantarkan dia beserta istri saya. Iya, dia melongo lagi. Pak, Pak Kadir, woi. Iya, terus kamu tinggal sama siapa di rumah? Dulu berdua sama adek, tapi sekarang sendiri, Pak, pas adek udah kawin. Adek, berarti nih Haro kawin lagi dong. Tapi nggak apa-apa dah. Semua kan gara-gara saya juga jadi semua kayak gini. Kalau saya masih bertahan sama nih Haro waktu itu, nggak mungkin nih Haro kawin lagi. Soalnya dia demennya sama saya doang. Yah, beneran kesambet setan pun gonjing ini mah dia. Pak, Pak, istirahat aja ya, Pak. Bapak kayaknya kelelahan ini, Pak. Jadi melongo mulu. Pokoknya bakalan saya tebus kesalahan saya yang selama ini. Andai seminum gak guling-guling di kandang kambing dekat KUA, mungkin semua tidak akan seperti ini. Lah, jadinya kita temenin dia malam melongo. Udah yuk, Meng, cabut ah. Udah sore. Udah biarin Pak Kadir di sini. Ntar juga dipindahin dia sama jin pohon sengon. Ayo, Mang. Sebenarnya saya mengerti apa yang kamu rasain saat itu nih, Haro. Apalagi ketika kamu diteriakin pelakor alias balak koreng di depan KUA. Hati saya pun hancur nih, Haro. Tapi apalah dayaku. Di situ ada orang tuaku yang ikut mengecam tindakanku ini yang menikah diam-diam oleh dirimu nih, Haro. Baiklah, Mungkin sudah saatnya saya katakan yang sejujurnya pada Dekandar bahwa saya... Lah, pada kemana orang ini? Wah, ada yang nelpon, Mang. Angkat, Mang, angkat. Jangan main angkat-angkat aja, Meng, kalau belum kering. Iya, dikira rengginang lagi dijemur kali. Udah angkat, siapa tahu penting. Feeling gue juga mengatakan begitu. Tapi kita kagak boleh lancang, Meng, di rumah orang. Mending kita panggil Pak Kadir aja, biar dia yang angkat. Wah, bener, Mang. Pak Kadir. Iya, siap. Ada telepon, Pak. Apa? Baik, Pak, saya akan segera ke sana. Dek, tolong jaga rumah ya. Soalnya Pak Kobra kecelakaan di tol Ciawi. Iya, Pak. Ya udah, saya ke sana dulu. Udah, kita tunggu di belakang sembari ngopi lagi. Kembung gua ngopi mulu. Wedang aja wedang kalau ada. Ya udah, ntar gua geretakin jahe di dapur. Emang bisa lu bikinin wedang? Ya iyalah, bikin wedang kagak bisa. Tibang digarang terus diinjek-injek. Buset, patah pinggang, Meng. Ya udah, lu ke belakang duluan, Mang. Gua yang nyari jahenya. Akhirnya, kena juga dia jebakan Batman. Saatnya kita geledah rumahnya. Aduh, ditaruh mana berkas-berkasnya ya? Pokoknya harus ketemu sekarang juga. Rasakan kau Kobra. Di mana sih tempat cabai bawang? Udah kayak nyimpen emas, rapi banget naruhnya, Pak Kadir. Wah, akhirnya. Wah, juga. Suara siapa itu ya? Perasaan di rumah cuma gue bertiga doang dah. Ilok Pak Kadir belum jalan. Gue lihat ah. Wah, siapa lu? Lah, lu siapa? Wah, mau maling lu ya? Mang, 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 maling Mang. Lah, jangan sembarangan lu kalau ngomong. Mana, Ming, mana? Ini Mang, malingnya Mang. Wah, jangan sembarangan lu. Gua tuntut lu. Lah, terus lu siapa? Tiba-tiba keluar dari kamar bos. Hah? Keluar dari kamar bos? Yang bener lu, Meng. Bener, Mang. Pokoknya kalau sampai ada yang hilang, kita kenalin Mang mukanya. Aduh, jangan dong. Gini aja dah, kita negosiasi aja dah. Gimana kalau hasilnya kita bagi rata? Kagak bisa. Wah, songong ini dia. Lu kira lu bisa sogok gua pakai duit, ha? Arang berapa emang kalau dapat? Buset, lah lu begitu, Mang? Iya, maaf. Aduh, keburu bos pulang kalau begini. Wah, ada janda ngangkang, Bang. Mana? Kabur. Waduh, dia kabur, Meng. Kejar. Wah, gak beres kalau kayak gini. Tapi kamu serius kan, Pak? Beneran, Pak. Makanya saya langsung ke lokasi kejadian. Ternyata nggak ada yang namanya Pak Kobra di lokasi kecelakaan. Siapa ya kira-kira yang buat berita bohong kalau saya kecelakaan? Loh, kok kamu ada di sini, Man? Bukannya kamu lagi ngawasin karyawan di perusahaan? Anu, Pak. Anu apa? Anak saya mau sunat, Pak. Saya niatnya mau ngundang Bapak kemari. Maling. Kabur. Maling. Hah? Maling? Maling apaan? Dia masuk ke kamar Suhu, mau ngambil sesuatu. Iya, Suhu. Waduh, yaudah, coba saya cek.